Lucu berarti. Pantai ada Perdino Tengah. Ada Ratu, ada Sami. Niki sampun tansah titiang setia caritang tiang ibantan niki wénten di carik sampel senénten. Sri pamekas dini jani di Désa Adat Pererenan. Pererenan. Ring Banjar Delod Padonan. Puja wali ring Pura Dalem Padonan nunas ica malu hubung manusia dengan Tuhan, the relationship human being of the God. Oke, tuh. Ijo kadén pura paling dadong dini po. Oh, ditu asalnya. Nika wé. Oh, diki. Awak tiang mangku tiang anu léak ibu di malu moyo. Ulung. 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 Lawan. Nah, né bakat. Mara tiang pesu pawiak, tiang kén sagon sampun nak kentang. Ratu Ida Dané tiang sareng sami, Om Swastiastu. Ratu Garjita manah titiang lamunan buka jani ten énten. Napi sané mawinan? Terus keras. Kuang gigi, so. Boleh lantas tiang aturang ayah ring ajeng Ida Dané sareng sami ten énten. Ping kalih ring cucuné taséka, sané katuran puja wali sané mangkin. Kémaon Sang Hyang Ibu. Pak, Sang Hyang, tiang dadi nak lo kapak-kapak, kéné. Kecewa tiang bagi ban tiang, maabet iban tiang, Bu, ngejeng makejang kekeh. Iya, Ratu kekeh duur kekeh betén kekeh. Kadén tiang aluh dadi nak luh, dadi nak bajang mangkin, Bu, keweh. Keweh. Ih, yén tiang dados nak bajang mangkin nak tulung bungkus sedeng kembang, sedeng mekar. Akéh lantas itu melilingan, tak ada inyawan, tak kicap ya caranya ibu mau tak ada niki capok keweh tiang apa kebajang. Ngejang kadang bang, tau. Ngejang kadang bang. Nak terpaksa aja bang, pada mencepot. Ini bang tiang nika napi kata nak. Ada bang tiang nika kenyem manis bang tiang. Ten nawang kenyem manis tiang, ten nawang. Kéné kenyem manis tiang. Kenyem memedi. Niki nawakan titiang ring Ida Dané sareng sami niki nak, kan imbauan dari pemerintah niki napi wastané orang COVID-19 itu nak masih ada niki itu, niki itu wénten tepuk tiang wénten pengaman nganggén masker niki sapunapi niki? Pengaman niki. Sama ama, oh, sampun mavaksin niki nggih. Oh, berarti aman, tiang aman, tiang. Nggih, suksma, suksma, Ida Dané sareng sami niki. Ah, vaksinnya napi niki, vaksin napi, Bu? Vaksin. Oh, lobster. Yang vaksin tiang, vaksin tiang, vaksin Sinovac, Sinovac. Untuk nak muni-muni Sinovac, kata Sinovac. Jangan nak, oh, bener. Ya, nak untuk nak muni-muni Sinovac, kata ni nak untuk nak lulus Sinobu. Setuju, ah. Aja nak vaksin nak liu, ya nak truna-truna, ben lén vaksin nak truna-truna, ben lén vaksin but nak truna-truna, ben lén vaksin. Ya nak truna-truna vaksin do, adané vaksin Sinolak. Ya nén bajang-bajang Sinopek. Sing lucu. Ben yen nak tua-tua, ben lah vaksin. Yen nak tua-tua, yen nén muni-muni, adané to vaksin Sinokek. Untuk kakek-kakek, untuk ngeluh-luh Sinodong, untuk dadong-dadong. Lucu banget. Pantai nado Purgino Tengah. Aduh, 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 aduh. Niki sampun tansah titiang setia, caritang tiang iban niki wénten nggih carik sampel senénten. Ngajak lantas sing napi wastané ngiring tiang nini tangkas, jam kalih kuduk kadang suba koné masih pusuang poloh neto. Nak ada tiang ngajak penglingsir, mriki ngaturang ayah ring Ida Dané sareng sami. Ijo ya, Don. Nini! Nini! Ni? Héh, katelpon siang hari ini. Jantos jebos tiang nelpon. Tiang mak nelpon di nyonyok. Di nyemak telpon jin kebiong pang ramén. Nah, nah, biong, nah, pang ramén. Cik, cik. Jadi, konén. Tiang nyemak telpon malu di nyonyok. Aduh. Uko nyemak telpon ja. Nyonyo kak pelintir. Tumbén cang uling nyonyon campur. Ayo mulai. Ya, satu, dua, tiga. Ya. Ya. Dibungut kebiung. Mara orang kebiung itu ada biung. Ini mara nak polos, cang. Gambalné gedé cuang kéto. Jumunan. Ayo. Ayo, satu, dua, tiga. Nah, kayaknya kena. Fleksi. Dong ngidang anu né nyambung. Tiang ngerekam demung jebosné. Senyum nih, senyum. Apa sing ngenah no? Badung. Halo? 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 Iya, makejang koné apa halo? Ya, enak nyambung. Cek, cek, cek. Tit, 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 tulalit. Entut, entut. Hello, good evening. Jam bahasa Inggris. Good evening, madam. Hello. Yes. What can I do for you? No. What are you doing here? Yes. Where you come from, madam? No. Hello, madam. What's your name? Yes. What is the meaning? No yes, no yes. I not understand. What is the meaning? No yes. No yes. No clear. Hello, madam. I not understand. Yes, yes, yes. You can speak English? Yes, I am speak English. A little, little, apa tuh? You can speak English a little, a little, eh? Yes, a little, little, eh? Okay. Good evening. Yes. What's your name? No. Only yes, no, no, yes. I don't understand. You can speak Indonesia? Ya, speak Indonesia bisa, saya bisa. Okay, you can speak Indonesian? Yes. Halo. Yes. Selamat malam, Bu. Selamat malam, Mbak. Aduh, siapa di sana? Di sana siapa? Di sana nama lo, Nang. Lo yang nelpon duluan itu kan Mbak. Lebih dulu dong, Mbak, perkenalkan diri. Oh ya, Bu. Maaf, Bu. Anu, Bu, di sini saya, di sini, di sana siapa? Oh, sama, di sini juga saya, Mbak. Jangan di sana saya. Di sini saya, Bu. Ya, di sana saya. Loh, di sini juga saya, Mbak. Aduh, Ibu itu. Kalau di sini saya, di sana kamu, dadéné, Bu. Udah saya di sana. Loh, bener dah, di sini saya, di sana kamu. Saya di sini, kamu sih. Loh, saya juga di sini, kah? Gimana mbaknya? Antak kecemang, ceng tegak tempo, belak balik gitu kan. Halo, Bu. Iya. Aduh, siapa? Siapa? Men benang kamu. Gimana bahasa Indonesianya kok lengah-lengahan ya? Maaf, Mbak, ini hotel Bali Beach di Sanur nih, Mbak. Mungkin Mbak ini salah sambung ya? Di Bali Beach nih. Panten kan yang nginep, Bu. Halo, Bu. Aduh, iya. Saya mau menginap, Bu. Saya kemalaman, Bu. Oh, Mbak mau cari kamar? Ya, saya mau cari kamar, Bu. Ada kamar di sana, ya, Bu? Hotel kan sedia kamar, Mbak. Mbak, iya, butuhnya berapa? Butuh saya dua, Bu. Aja, Bu. Begitu jadinya ya? Maksud saya itu butuh kamar, Mbak. Butuh kamar. Yang kamar bisa butuh. Halo, Bu. Ya. Saya tidak memerlukan kamar bisa butuh, Bu. Mbak, ngerti bahasa Indonesia nggak? Maksud saya itu membutuhkan, Mbak. Membutuhkan, mem. Yang butuh, mam. Kemana? Loh. Celet, celet, mam butuh. Mbak, jangan porno ya, Mbak. Maksud saya itu memerlukan gitu loh, Mbak. Ngerti nggak bahasa Indonesia? Oh iya, saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan medam di sana. Oh gitu, Mbak. Di sini kamarnya banyak, Mbak. Kamarnya macam-macam, Mbak. Kalau macam-macam, gebuk bungut, Bu. Jangan semua apa tuh kamar tuh macam-macam. Nah, di sini kamarnya bervariasi, berbagai macam tipe gitu loh, Mbak. Oh, tipe yang bagaimana? Kéngkén kan ada, Bu? Ada tipe yang double bed, ada yang single bed, ada yang tanpa bed. Oh, nama bed-bed. Kalau ada kamar yang mau bed aja ya. Ada kamar magobet, lu jak gedang kamar magobet, Mbak. Maaf, Bu. Harganya, Bu? Harganya juga bervariasi. Karena tamunya sudah lancar, sekarang saya kasih yang double bed 1 juta per malam, yang single bed 500 ribu per malam, yang tanpa bed 5 tali majujuk. Yang belas majujuk. Kalau kamar yang gratis, yang tidak mayah-mayah, ada, Bu? Oh, Mbak mau kamar gratis? Ya, kalau ada kan ulahan, ulahan di sana. Oh, ada, Mbak, dekat, tak usah Mbak ke Bali Beach, di sini aja, di Desa Pererenan ini ada, Mbak. Oh, ada, Bu. Ukurnya berapa, Bu? Nah, ukurannya 1 kali 2 meter, kedalaman 5 meter, Mbak. Itu udah ukuran saja, Bu. Saya sendiri akan mendam di sana. Oh, nanti tak usah, ada langsung aja menginap di sebelah selatannya Pura Dalem. Ada Pura Merajapati ya. Di semua tuh. Ulah, ulah, halo, Bu. Iya. Kalau bisa Ibu aja dulu melempung di sana ya. Sekalian sama keluargamu. Oh, saya duluan ya? Ya. Oke, oke. Tapi setelah Mbak ya. Ya, ya. Eh, aduh, iya. Semalam. Wah, nyene, nyene. Weh, sangit, dadong nih, dadong, dadong, ini tangkas, nyén kadén nih. Dadong kadén nang ngéten dong. Engal-engal dong, di bantot sing dadane dini dong. Do dadang dadong ini, ini kita. Eh, nini. Nini tangkas dong rerot. Engal-engal dong, Nini. Dados jatma. Bakti ring catur guru. Guru swadhyaya Ida Sang Hyang Widi Wasa. Guru wisésa kaping loro, guru pengajian kaping tri. Lemoh emang kok. Nah, kéto dah ini. Guru rupaka derasasat Betara Sekala. Ring Banjar Delod Padonan jaba Kahyangan Dalem dadong ngaturang ayah. Jero mangku dados tukang ugal-ugalan. Eh, ugal. Tayongané lemuh kemang lengkung. Awas, awas. Engkén dong. Aduh. Aduh, nyambat desa. Kokoan kumat. Tensi. Nah, nak kecuh sini dong. Ah, ada mau kecuhnya. Eh, begelak nggak sih? Aduh. Joroknya gerak. Yang ini repot. Dadong lah, dadong jangan lah ngidot, main ketak bungut tuh banget deh. Aduh, boban. Yang Jangan. Aduh. Bangun, ada-adaan. Ujan-ujan nyem batis sajero. Ah, menék. Nak suyeng-uyeng. Uyeng-uyengan. Oh, cekeh anu kumat. Lempuyeng tensi, nggak nih apa bahasa layahné sih? Basang layah, basang misi layah, sing melemot, ya. Basang misi layah melemot, artiné nak tua mula kéto, sakit uwon, jani suba ngancan tua, nyi tua pang tawang nyi asané nah. Ada ngawag-ngawag kéto, lah tegak di panyi malu. Nang ujian nih. Ada. Ada héngkén. Ané madan Tri Hita Karana parhyangan pawongan palemahan. Jani tujuané parhyangan dan palemah apa dan pawongan pang nyak iraga luung ngajak palemahan pang asri pamekas dini jani di désa adat Pererenan. Pererenan. Ring Banjar Delod Padonan. Puja wali ring Pura Dalem Padonan nunas ica malu hubung manusia dengan Tuhan, the relationship human being of the God. Ijo kadén pura paling dadong dini po. Oh, ditu asalné. Nika wé. Oh, diki. Awak tiang mangku tiang anu, léak ibu di malu ngoyong. Tiang ngoyong. Ngerti apa? Dini duri aku, anu. Ah, dini aku dini. Ah, ngentut dong ya. Aratu tiang betara betari sané mapoyang linggih iriki ring Pura Dalem Padonan taler ring kayangan-kayangan dalem désa iriki ring Pererenan. Aksi sembah baktin tiang ili tua sareng ini sangit. Ampura malarapan antuk puja lan mantra titiang atur sembah pangubakti, aksamayang pampurayang dosa titiang kaliwat. Tunas ica. Tunas ica. Mangda seger rahayu sareng sami krama iriki ring désa adat Pererenan. Malarapan Ida Betara nedun tapak pertiwi tiang, i tua sareng i sangit. Wénten pinunas apa? Tunas ica masih pancang seger dong. Nggih, niki sangit nak polih stroke Ratu Betara. Mudi pun kénak gelis pangidang ajak tiang ngigel ngibur Ida Dané sareng sami. Sakit ipun stroke pangidang ipun ngomong, pang ten macet layah ipun kénten kéto. Nah, dané sakit jantung. Oh, nak wénten niki disarankan nganggén ring nika jantung pang ten nganggén ring pang jak seger kénak dadi mula. Sesak. Oh, misi sesak. Mimo sesak Ratu Betara. Ini sangit niki sesak, stroke, jantung kena menika misi sesak Ratu Betara pang gelis kénak tanpa operasi, tanpa pasang ring Ratu Betara. Oh. Tuun, Pak. Sesak bangkiang. Oh, sakit. Bangkiang, Min. Bangkiang lo kocang Ratu Betara. Apa, Bin? Bulén. Cing. Kat kenunas ica bulénan, tunas terus Betara ajak dikompromi. Yén pun nyi seger nggak pipis liu deh, sing inget yén Betara mau sakit, mara ya Ratu Betara tiang nunas ica pun liu nyi ngelap pipis, yén diseger pis bernyi, bernyi gelem kakén pis sing ada gunane. Engkal nunas ica. Kadi man puja lan mantra, Aratu sembah bakti titiang majeng ring Paduka Betara. Andai ku tahu. Adi bahasa Indonesia, adi magending lagu pop adi. Eh, apa aja bisa kéto atur nang. Ida Sang Hyang Widi Wasa teh kabaos maha tahu, Wibu Sakti, Prabu Sakti, Jenana Sakti, Kriya Sakti, maha tahu, maha ada, maha pemikir, maha karya. Dengan cara apapun, dalam bentuk apapun kita mengaturkan sembah bakti kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa, didasari dengan keikhlasan, itulah srada bakti kita yang utama, ikhlas. Oh, ikhlas dong. Terus maksudnya, ya yang ini mantra, om pernah nih, oh, buat kalau kena nih di kafe, sing ada gunanya. Yang penting kan ikhlas gitu. Nah, apa bisa nih bahasa Inggris, Inggris atau orang bahasa Tonyo, bahasa Memedi ya, kon. Nah, apa bisa nih? Nah, dong, nah, yang di jeroan, di pura, mana ada jero mangku pengen teh. Oke. Nah, ya nonya ajak memantro, nggih, mangkin memantro sami-sami, wong pegelian cara nyaman tuh. Kang Wang, pengucuk dane jero mangku, dene dadong. Oh, nah. Andai ku tahu yén tiang ngawang kapan tiba ajalku, bin pidan kamaten dadong tiang. Kékén. Kapan tiba ajalku, sing misi dadong. Oh, gitu. Kapan tiba ajalku? Oh, bin pidan kamaten tiangé. Mara lepas nyi mati malunan. Ada ulo-ulo. Ku akan memohon. Yang lakar nunas sida. Tuhan tolong selamatkan, panjangkan umur mereka semuanya. Berdoa dong. Terlambat untuk sembah bakti titiang, doaku menyertaimu, wahai cucu-cucuku. Dadong Rérot mangkin nganganin sira Nini Tangkas, pamucuking lelangit iriki ring Pura Dalem Padongan. Nyi ada tunas, Nyi. Ya. Panjang ben sakit. Nggih, ampurayang iwang dosan titiang duking Nini Ratu. Wénten pinunas titiang malih siki. Aduh, benar. Apa tunas Nyi Sangit? Niki wénten tiang ngelah dadong siki. Men tiang pun ngubuh ipun. Tolong niki bangkong, Ibu. Halo, halo, nih, jani ngaos mangku mat ngubuh ipun, ngubuh ipun. Nyi ngubuh dadong apa dadong ngubuh nyi? Berpikir nyi naé, yén sing ada itu ada polon bolekak. Eh, Sangit. Engkén dong. Nawang nyi tain cicing. Nu kan gede, kan gede. Berpikir nak do kétoang, sing ada itu, sing ada, sing menyi, ji kuda jengah dadong yén kétoang nyai. Patut tekén alit-alit nih ibarat kertas putih. Heeh. Do awak-awak ini nik nik ke melajah kena ngomong, ini tulah tekén alit-alit tuh mani tawang. Tekén pun sedap yo mangku sedih sampun lincir, bedué cucu ketong bapak, apa ada abang mangku sing sakit kena. Tiang mungkin 85 umur ya. Ya sakit ya, kamu ini. Adik-adik cepat, aduh. Iwang titiang niki jodoh sakit sakit lintang ada di paduka Betara yang asapuniki. Diguna titiang urip kantos sampun mangke bancut, bancut, bancut. Aduh, asapuniki lintang paduka Betara. Ampurayang Bapak. Apa tuh dong? Jangan ngerep gitu. Sempat nak dua ketang doang. Kanang catur guru, guru swadhyaya Sang Hyang Widhi Wasa, guru wisésa pemerintah, guru pengajian, guru di sekolah, guru rupaka né sandang baktin Betara Sekala. Apa krana dadong orang Betara Sekala, dadong matakon kén nyi? Apa tuh dong? Yén dadong bisa ngaé bapan nyi, bapan nyi bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé dadong. Do awak-awak cintai orang tuané. Oh, gitu dong. Oh, darmaning rama rena ring putra, darmaning putra ring rama, li cenik ke dadong ngubuh pira, mani bo dadong mati, nyai ngubuh pira dadong. Ngerti? Ngerti dong. Apa dasarné? Apa dasarné? Tresna asih. Oh, tresna. Bahasa Indonesiané cinta. CINTA. Oke. Angkal ngerti perti sentana, ada keturunan, apa dasarné? Dasarné? Cinta. Cinta. Laki-laki ketemu sama perempuan, purusa pradana, terjadinya apa? Karena cinta. Cinta. C. C. Ciuman awalnya. Ciuman. C I. I insan pelakunya. N. N nafsu landasannya. Oh. Oh, bang misi A, oh, itu harus kepaneng. T, tempat tidur saksinya. A. A, anak idaman dambaannya, anak yang suputra idamannya. Kéto nak nawang. Karena yén bener dok segar, cukup sing nasi goreng Ida Betara di Sekala, melajah bener medar, perumahan gratis lah, uluh nyi amah nyi lepang nyi kertas. Oh, yang ingat nyi ke jumah, cegune ajak igel Karangasem, telah sumping nak telep nyi kertas. Dikatung jangi, ben mani saluk nyi gelung nu, rebut semut das bungut anu nas nyi nih. Kan cemping. Marau dadong ben nepuk tu mau kotak-kotak apa duang kotak nyi nyelepang. Awak kan.